Cevher Dudayev, Körfez, Barbaros Mahallesi. Her bir kelime benim tüylerimi diken diken ediyor. Elhamdülillah. Tarih boyunca sevgili Peygamberimizden bugüne, ta Hazreti Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar İslam ile batılın mücadelesinde İslam davasını güden, insanlara hizmet eden, hakkın ve hakikatin temsilcileri her daim var oldu. Allah'ın izniyle de bundan sonra da var olacak. Bugün burada açılışını yaptığımız bu parka adını veren yiğit komutan Cevher Dudayev'e Allah gani gani rahmet eylesin. Bu isimlerin verilmesi, bu davanın kıyamete kadar genç nesillerimize aktarılması için son derece kıymetli. Körfez ilçemizin en önemli mahallelerinden biri olan Barbaros mahallemizde yapımını gerçekleştirmiş olduğumuz ve ismine Şeyh Şamil'in varisi, mazlum Kafkas halklarının öncü lideri, Çeçen komutan şehit Cevher Dudayev'in adını vermiş olduğumuz Barbaros Cevher Dudayev Parkımızın açılışına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 100 yıl köle olarak yaşamaktansa bir gün şerefli ve başı dik durmayı tercih ederim diyen, son Çeçen canını vermeden Ruslar asla Çeçenistan'ı alamazlar diyerek Rusya'ya karşı cihat ilan eden, bizi öldürebilirler, ezebilirler, üstümüzde tanklardan dans edebilirler, vücudumuzu paramparça edebilirler. Fakat özgürlük ve bağımsızlık ruhumuzu asla yok edemezler diyen şehit komutan Cevher Dudayev'e selam olsun. Evet, ruhu şad olsun. Mekânı cennet olsun inşallah. Aramızda Çeçen misafirlerimiz de var. Bizi bugün açılışımızda yalnız bırakmadılar. Her birlerine teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Bilal abi. Esirgeyen ve bağışlayan Allahın adıyla. Şükran mektubu. Körfez Belediyesi Başkanlığına. Sayın Şener Söğüt, Çeçen Cumhuriyeti İçkeriya Hükümeti adına Çeçen Cumhuriyeti İçkeriya Devleti'nin ilk devlet başkanı General Cevher Dudayev'in anısının yaşatılması konusundaki aktif rolünüz için şükranlarımı sunmak istiyorum. Çeçenistan İçkeriya Cumhuriyeti Devlet Başkanı Cevher Dudayev acımasız bir düşmanın önünde boyun eğmedi ve Rus saldırganlığına karşı verilen amansız kurtuluş savaşında şehit oldu inşallah. Bu faaliyetleriniz Türkiye'nin Müslüman dünyasının ahlaki temellerinin yeniden canlandırılması konusunda ön saflarda yer almaya devam ettiğini açık bir şekilde bir kez daha ortaya koymaktadır. Türkiye Cumhuriyeti'nin bugünkü hükümetine ve devlet başkanına yakışan tutum da budur. Çeçen halkının içinde bulunduğu zor bir dönemde Rus işgal güçlerine karşı verdiğimiz mücadeleye ellerinden gelen tüm imkanlarla destek olan kardeş Türk halkına en içten duygularımızla şükranlarımızı sunuyoruz. Bu vesileyle kaderin bir cilvesi sonucunda muhacir mülteci konumuna düşen hemşehrilerimize göstermiş olduğumuz özel ilgi ve alaka için de şahsen sizlere teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Çeçen halkı bu yardım ve desteklerinizi her daim minnetle hatırlayacaktır. Cenab-ı Allah'ın rahmeti üzerimize olsun. Çeçen Cumhuriyeti İçkeriya Başbakanı Ahmet Zakayev. Toplu fotoğraf alalım başkanım. Evet. Teşekkür. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Со нохчийн къоман депутат хилар тайпа, нохчийн къоман цӀарах къамел дийр ду ас. ХӀара а тахана аш беш бина болу болх, я парк Жохар Дудаев, первый президент Чеченской Республики Ичкерии, цӀарах аш я парк хьаеллара, хӀара Жохар Дудаевн сий дина ца Ӏаш, нохчийн къоман дерриг сий ду аш тахана деш дерг. Дела реза хуьлда шуна массарна а. Нохчийн къоман цӀарах йоккха туркойн пачхьалкх, кхузара дийна коьртахь лаьцна болу кхеран Ӏедалан белхошна а, кхузара долу халкъана а, коьртара шу туркойн пачхьалкхан тӀера президентан тӀера а массо а шу Ӏедал болу белхошна а нохчийн къоман цӀарах баркалла боху оха шуна, Дела реза хуьлда шуна массарна а. Юхадовна я президент Чеченской Республики Ичкерии Жохар Дудаев тхан къомо, халкъо харжа а хаьржина, дуьххьара я президент дӀахӀуьттича, туркойн пачхьалкхан тӀера шу халкъо, шу пачхьалкхо тхуна уггар хьалха гӀо а, вашалла а аш тхуна чу дера, цунах чӀогӀа Жохарна Дудаевна боккха а хилар, шух чӀогӀа дог тешна, шу шен вежарий а хеташ, нохчийн къоман улле агӀо а хеташ, вай Ӏер-дахар цхьаъ хила деза бохуш къамел деш, шахӀид а хилла Далла дуьхьал вахана Жохар Дудаев ву шуна хӀара тахана. Тахана тхан дона йоккха шина тӀамо пхиъ президент дона шахӀид хилла, гӀазотан декъал хилла дона, йоккха шина тӀамо дона Далла дуьхьал вахана тхан пхиъ президент. Цунна улле хӀиттина болу тхан нохчийн къоман уггар яхь йолу къонахий, уггар яхь йолу тхан йижарий, вежарий гӀазот дона дӀабахана я маршо некъа тӀехь. Тахана тхо йоккха маршо некъа тӀера дӀадойла а дац, тхан пачхьалкх ю, хиг ю, Дала мукъалахь йоккха маршо некъа тӀехь тхо чекхдовла ду, йоккха чекхдовла ду, йоккха тӀехь оха беш болх бу, шуьгара тхуна тахана я санна долу накъостал, вашал, чӀогӀа тхуна уггар тахана тхуна оьшуш хенна аш тхуна тахана дина долу вашал, тахана тхуна аш хьакховдийна долу куьг тхуна цкъа а дицлург дац, аш я Жохар цӀарах я парк хьаелларна, дерриг дуьненна хьалха тхан сий де аш тхуна, тхан къоман сий де аш, тхан гӀазот дӀабахана болу тхан президенти Жохар Дудаев сий де аш, Дела реза хуьлда шуна, кхузара долу шу халкъа, кхуза хьадеана долу халкъа цӀе а лаьцна, шу халкъо, шу пачхьалкхо гӀо а деш, тхов-кӀело а елла, чу Ӏен меттиг а елла, хаза бертахь цхьаьна Ӏер-дахар а долуш дона, хан йоккхуш ду шу дона. Хаза дона, тхан къоман тӀехь аш бӀаьркъуналла дар, царна чу Ӏен меттиг ялар, церан хьашт кхочушдарна Дела реза хуьлда шуна. Юха цхьа хӀума а ала ду ас тӀаьхьара. Со Европера хьавеана ву. Оцу Европе Ӏаш болу туркой, нохчий, цхьа вежарий а болуш, цхьана маьждиг чу ламаз а деш, цхьа вежарий а болуш, вовшашна беза а безаш, тхо иштта дика Ӏаш ду шуна Дала мукъалахь. Нохчийн къоман цӀарах массаьрга а шуьга нохчийн къомо салам-маршалла дайта шуна. Ас чекхволуш шайн тӀаьхьара ора, Дела реза хуьлда шуна. Дала шу санна болу вежарий тхуна Дала цкъа а эша ма бойла, Дала мукъалахь вай дона нохчийн пачхьалкх, Ичкери пачхьалкх йолуш, шуьца бертахь цхьа вежарий а долуш тхо шуьца Ӏер-дахар оха чекхдоккхур ду Дала мукъалахь, Дала, Делан пурбанца, иншааллахӀ, дона. Аллаху акбар! Тхан нохчийн къоман пачхьалкх дона цӀарах, яра тхуна тхан дона дайшкара дийнахьа оха лелош, хьеша дайна луш совгӀат ду, тхуна деза хеташ совгӀат ду, оха яра шуна совгӀат дина. Evet, biz de çok kıymetli konuklarımıza Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум, аьлла салам-маршалла ду. Марша догӀийла шу массо а. Тахана со Жохар Дудаевна уллехь тӀамца дуьххьара дуьйна лаьттина нохчийн къоман эскаран генерал волуш, хӀокху маршонца некъаца лаьттина ву. ТӀаккха ас даггара тахана баркалла боху туркойн къоме, президенте туркойн Эрдогане, сийлахь волчу АллахӀ Дала, Дела реза хуьлда шуна, Дала аьтту а бойла. Жохар Дудаевна турко къам даимна а тхо вовшах кхеттачу хенахь, дукха чӀогӀа сий-ларамца, дукха чӀогӀа вашаллица, дукха чӀогӀа шу дукха дезаш, даимна а тхо вовшах кхеттачохь, иштта ша Далла дуьхьал дӀаваххалц лаьттина а ву, и дешнаш шуна дӀахазийта а лаьа суна. АллахӀ Дала декъала войла Жохар Дудаев. Олуш цхьа хӀума ду, халонца бен доттагӀалла, вашалла девзаш дац олуш дуй. Тахана уггар тхан нохчийн къоман, тхан маршо некъан дуй, хӀокху Делан некъаца царна дуй, тхо холчу хӀоьттачу хенахь, уггар чӀогӀа дуй хӀокху халонца тхуна дакъа а лаьцна. Тахана хӀара парк Жохар Дудаев, первый президент, цӀарах хьайиллина долу, хӀокху тӀехь аша дина долу вашалла, АллахӀ Дела реза хуьлийла шуна. Дала мукъ лахь, оха нохчийн къомо дицдийр а ма дац. Дала мукъ лахь, оха дуьне дахар мел ду, нохчийн къам турко къомаца а ма ду. Дуьненан, эхартан АллахӀ Дела реза волуш, вежарий а долуш, АллахӀ Дала чекхдовла аьтто бойла. АлхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин, мел болу хастам АллахӀ Далла бу. Дела реза хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум. Аллаху акбар. Çeçen kardeşlerimize yürekten teşekkür ediyoruz. Güzel temennileri için, güzel dilekleri için. Allah kardeşliğimizi, dostluğumuzu, birlik, beraberliğimizi ebediyete kadar devam ettirsin inşallah. Kendilerine de teşekkür ediyoruz. Çok uzaktan geldiler. İnşallah bu park da bizim bu dostluğumuzun, kardeşliğimizin nişanesi olur. Sağ olun, var olun. Tabii bu parkın ismi de ayrıca önem taşıyor. Biraz önce ifade edildi. Çeçenistan Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı Cevher Dudayev adına bu parkın verilmesi de kadirşinaslığın, vefa duygusunun çok güzel bir adımı, göstergesi. Bu bakımdan da belediyemizi ayrıca ben tebrik ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olmasın. Ya Allah, Bismillah.